Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amangoyima pa chilungamo, kuwayimirira othodwawo, amene amakhala ndi mawu koma amalephera. Ena amafuna kumalankhula ngati ma activist, koma amapanga mantha kuopa kumangidwa. Chino sichimaopa unyolo, ndipo ndinganene kuti ndausowa kwambiri unyolo. Chimangiridwire ndipatenga nthawi yayitali. Ine ndidzapitirira kuwauza Amalawi, kuwayimirira Amalawi, kuyima pa chilungamo, osakhala poyang'ananso makobiri. Izi sitipangira makobiri, koma timapangira kuti dziko likhale likutukuka, anthu azikhala informed. Komanso tikamalankhula zina ndi zina, boma limapanga machawi ndi kumasintha pena ndi pena, monga mmene zikuchitikira mu boma limeneli la DPP. Tikalankhula, akubomako akumamva ndi zina ndi zina ndi kumasintha. Lero ndili ndi nkhani zazikuluzikulu kuchokera ku corruption, chilungamo pa ziko, komanso nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi umoyo wa Amalawi. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti pa 29 November kuli show ya Isaac and Jacobo. Andichosangalatsa ndichonena kuti pamene Amalawi akubwera ku BICC kuzaona ma comedies amenewa, kukumbukira our fallen heroes Isaac and Jacobo, nayenso Manganya ndi Winiko akakhala komwekonso, akachitanso perform live. A vice president, former vice president Michael Usi Manganya face to face ndi Bon Kalindo, Winiko. Izizi zikuchitika ku BICC pa 29 November. Tiyeni Amalawi tizisapota talent yathu yakonkuno ku Malawi, our own talent musically, komanso even in theatre circles tizisapotana tokatoka, even poetry. Izi ndizofunikira kwambiri. Tikapanga choncho, ndikuti tikutukula dziko lathu. One day tizachita export talent ikupita ku maiko ena. Lero tikambirana nkhani zokhuzana ndi mfuti kuno ku Malawi, posatira imfa ya mzimayi uyu, doctor amene waomberedwa masiku apitawa kuchigumula. Izi as, it is as a result of mfuti zimene zikumangopezeka chisawawa. Boma tulapita lija, kunena chilungamo, lidagawa mfuti zambiri, and uthenga uwu kuyenera upite kuma authorities, kunena kuti munayenera mukhale ndi deliberate program yolanda mfuti zonse muno mMalawi. And amene amayenera apezeke ndi mfuti ndi wa polisi kapena wa army. Komanso wa polisi kapena wa armyyo akapezeka ndi mfuti, ndiye kuti ayichita register mu buku, kunena kuti wakuti wakuti watenga mfuti namba chakuti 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 ndi zipolopolo mwakuti mwakuti. And kuno ku Malawi zaoneka kuti kuli mfuti zambiri unregistered, zimene ngati ziko ngati sitisamala tiziphana chonchi pang'ono ndi pang'ono. And umazifunsa mafunso kuti kodi mfutizi amene mmapasiranji anthuwa azipani, makamaka chipani chapita chija, kumapasa anthu mfuti ngati mmene amapa amagawira nyemba kapena ngawere kapena ngumbi? Izi pang'ono ndi pang'ono dziko lathu likubwera loopsa kwambiri. Chitetezo chikuchitidwa compromised. It is slowly becoming a lawless country, Malawi. So panafunikira kunena kuti mabwana kubomako mupange daladala policy yabwinobwino, malamulo abwinobwino, mfuti zosamangoperekanso chisawawayi. Anthu ambiri munomwe ali ndi mfuti, koma mukazisatira mfutizi, ambiri wakungophera anthu. And panayenera kuti mutengepo action inu akuluakulu, kunena kuti mfuti zimene zagawidwa masiku apitawa, mboma lapitalo, mfuti kumangogawana, even opanga ogwira ntchito pa MBC amene timvese program anapasidwa mfuti amene ajawo. Munayenera muziwe zimenezo kuti mfuti zikuyenera zilandidwe, mfuti zilandidwe. Malawi muno muli mfuti zoopsa, and kuliona dziko lake lomvetsa chisoni. Anthu akufuna aziphana ndi mfuti. And izizi mukazilekerera, ma authorities mukazilekerera, pang'ono ndi pang'ono muno muzabwera nkhondo. Nkhondo ndi yoopsa kwambiri. Ngati ena simmayiziwa nkhondo, takafunseni ma Rwandese kapena ma Burundians, muwafunse, kapena ma Mozambicans muwafunse. Mpite pa Milanje pompa, olo mpite pa Padeza, mukafunse kuti kodi ujeni nkhondo ndi chani, mfuti imatani? Mfuti ndiyoopsa kwambiri. Sitiyenera m'Malawi muno kuti tizikhala ndi mfuti. Anthu amene angavutike kwambiri nkhondo itayamba munomo ndi anthu osauka ifeyo, azigogo okalamba, anthu odwala, ana ndi amene angavutike, chifukwa chonena kuti ma authorities mwalekerera kwambiri kumaziona mfuti osazilanda. Aliyense wakhutakuta mbwanda zacheuko, adya ntoliro acheuko, basi ndikumampasa mfuti. It is very very dangerous. Lero tikupita kumwanza, makamaka kuneno kumene aboma mukuyenera mukhale ochenjera kwambiri ndi chimanga chimene mukupereka chogawagawachi. Kuneno kukuchitika zachinyengo kuopsa. Paneno 10 off ndi pamene matraki akuyima ndikunyamula chimanga ma 3 tons kwa mavenda. Akapita nacho kuneno kuja kukogawako, ndikumakanamiza anthu kunena kuti chimanga chabedwa m'mapiri. Chikhaliyenicho akwa DC kuneno, ma officials akumagulisa chimanga chija kwa mavenda ndikumanama kunena kuti chimanga chabedwa posika m'mapiri, koma matraki akumayima pa Neno 10 off, pasogolopo pali kachire pang'ono, ndikumene akumachita offload chimanga chija ndikumayika ma 3 tons kuwagulisa ma vendors ndikumathawa nacho, iwo aja atapanga ma millions. So uthenga umene ukupita kuboma mama wawo ndionena kuti muchite check kuneno. Andiso zimwina sizikuchitika kuneno kokha, mchitidwe wokuba muno m'Malawi uli ponseponse. Andale abe, anthu akumuzi abe, aku ADC abe, aku agriculture abe. Zimene zizi mchitidwe umene wokuba wa corruption ukukula kwambiri. So kuneno kuli mchitidwe woyipa kwambiri. Ma officials aku ADC ndi aku agriculture akumagulisa chimanga m'mapiri aneno 10 off yaneno. Nkhani itu yokuba itu yachuluka kwambiri. Even mukapita ku Mulanje South East kumene koko kwa Buka Matemvu MP amene wasankhidwa kumeneko, akunamizidwa ndi makhansala. Makhansala akumeneko akuanamiza anthu ndikumakatenga ndalama mogwirizana ndi aku Mulanje District Council ndikumachita rehabilitate ma bridge ngati mmene kulili kwa Cashon, uko kwa Sungani Nzeru kumene koko kwapangidwa mabridge onama kwambiri, mabridge ngati Maperera Bridge kumene koko ndi kwa Cashon kumene kwamanga mabridge kumanama kuti ati bridge imeneyi yangokulidwatu matumba 4 la cement ndikuyipakapaka ndi mchenga, koma mitengo imene ikutchulidwa kuti ndalama zawonongeka pamenepo akuti ma 15 million, 20 million. Kuiona bridge imene yadya 20 million, inu kumva chisoni. So pakufunikira kuti ma officials aku local government muzichita mukhale ndi monitoring mechanism. Mupite makhansala ambiri akuba kwambiri. Mmene alowa mbomamo akufuna basi azingobamo, mmene akhala pa udindo pa alemerepo. Imene imakhala connection ya kwa DC ndi khansalayo. Pamene anena kuti ma MP sizikuwakhuza, chitukuko cha khansala, panonso pamene zikusintha kuti chitukuko azichiyang'anira ADC, pamene popo muziwe kuti kukhala za chinyengo koopsa pakati pa ma officials aku ADC amene ndi ophunzira kuphatikiza ndi anthu amene ndi osaphunzira akumuzi. Anyengereredwa anthu amene ajawo, ndalama zikubedwa koopsa. So Abuka Matemvu kumene muliko, muziwe kunena kuti mu constituency mwanu mukuchitika za chinyengo koopsa ngati kwa Kashoni kumene koko, komanso madera ena osiyanasiyana akusungani nzeru kumeneko kwa Mamera kumeneko. Anyamatanu awa makhansala, sitikufuna kutchula mayina, akuba ndalama kuopsa. Aba ndalama ndikunamizira kunena kuti awononga 15 miliyoni kwa Mamera, 20 miliyoni kwa Kashoni, yeti mabridge angu apakapaka ndi simenti matumba awiri awiri ndikuchaja 15 ina 20 miliyoni. Nkhani ina yachinyengo imene ikuchitika kuja kumatchedwa kumangochi. Inu mukukumbukira bwinobwino kunena kuti Patience na Madingo anazipereka mwana uja. Asanapite kukamanga sukulu ija, kuti akonze ma ambulance apa Mangochi District Hospital, koma nkhani imeja idalowa ndale. Zosatira zake, mwana uja Patience Namadingo, ndalama zace za abambo ace ndi abale ace, kufuna kuti athandize dziko la Malawi poona degree ya anthu amene akuvutika, anamukaniza mwana uja kuti akonze maambulasi, ndipo maambulasi anakokedwako onse kupita ku PVHO ya ku Mangochi, ndikumakanama kuti kumene koko ati afuna akonze zinthu. Zitachitika chonchija, maambulasi aja mupite mukapezanso abwerera, ali ku Mangochi District Hospital konkuja osakonzedwa. And ngati kunatengedwa ndalama, ndalamazo anangoba. And kumeneko kuli mchitidwe, even DHO wa kumenekoko kumangochi akusunga magalimoto awiri tu, magalimoto awiri aziyendera yekha amene, maucheni ma Cruiser okhaokha, inayo D4D, akuyendera yekha amene kunyumba kwace, malo mokuti aisiye galimoto ina imwina papu izithandizira kumakanyamula ma patient. Lero li mukapita kumangochi muona kuli chipululu koopsa, muli kuli mavuto okhuzana ndi ma ambulance, and yet munthu wina wakukoma kwabwino mtima anazipereka kuti atani? Akonze ma ambulance amene ajawo. Kodi akanakonza ma ambulance aja akanathandiza kwa ana Madingo masa? Maambulasi aja akanathandiza ziko kuno ku Malawi? Tili ndi vuto, china chilichonse timachitengera ndale, china chilichonse timapanga ndale. Izi ndi zoopsa kwambiri. Leronso mundilole mama uno ndiyalirire anthu aku Salima, makamaka amene amakalandira chithandizo ku Salima District Hospital. Kumene kuli mchitidwe obwera ku ntchito mochedwa kwambiri, kuchokera anthu kufika 6 koloko, ikumafika pakana 10 koloko madokotala ndi manesi asanafike ku ntchito. Ndipo anthu akayamba kuwalemba, akumawuza kuti zipitani, mankhwala amene mukagule ku pharmacy, kuno kulibe. And yet munthu wayamba kudikirira from 6 pakana 10 o'clock, andinso usanasirize kulankhula za matenda ako, amakhala akulembera kale, akupasa tikiti, ati akulembera m'buku moja kuti ukagule mankhwala kapena ukalandire Panado. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kwa anthu ozungulira kusalima. Ati mchitidwe umene uwu ozuza ma patient siuli tukokhako tikusalimako iya, even olo ku Phalombe, even olo ku Chiringa. Ku Chiringa kuli chipatala china cha Katolika, kumenekonso kuli manesi amwano okuti si ujeni. Mwezi wathawu patient wa ku maternity anabereka yekha yekha, mwana kugwera pakana pa floor. Manesi kumaona kuti kumene ukapanga zako ndi mamuna ako, ife kunalibe, usatinyase. Kulephera kuwayitana anesi, tathamangani, mwana akubadwa, ali zako zimenezo. Anachita kutengera anthu ena achifundo ndi kumuthandizira mzimayi. Muzipatala mutu anthu akukumana nazo zoopsa kwambiri. Muno Mmalawi tikupangana mwano tokhatokha, tikupangana nkhanza tokhatokha. Izizizi munayenera kuti aku Ministry of Health muzikhala ndi monitoring team yomayenda, kumakhala ndi ma surprise visit, kumaona. Even olo a president amene, olo a vice president amene, a Jane Ansah, komanso inuyo a Chihana, sometimes muzikhala ndi surprise visit, kungofika pamalo ndikuona mmene zinthu zikuyenera. Anthu akutayirira koopsa, kutayirira, kutayirira, kutayirira muno mmalawi. Kayekayenso awa a traffic, every 1 kilometer a traffic, 1 kilometer a traffic. Izizi sizikukhala bwino, zikuchita fuel corruption, chifukwa ambiri aja amangolandiramo ndalama m'misewumo. Anthu omalizira kwambiri amene ndikufuna kuwalirira mamawa uno ndi anthu aku Northern Region, makamaka amene ndi alimi amene akufuna kugula fetereza ku smallholder ya ku Mzuzu. Kumeneko smallholder, chifukwa cha zinthu zina ndi zina za ndale, inasekedwa ndipo anthu alibe access kuti akagule fetereza. And yet mvula yagwa mu Ikwendenimu, yagwa mu Euthinimu, yagwa mu Mzuzu, kuchiputula uku mvula yagwa bwino kwambiri, ngakhale mikuti misewu ndiyonongeka kukafika kukaronga, koma mvula yagwa bwino, koma anthu akusowa kokagula fetereza. Zosatira zake, anthu azakhala ndi njala kukubweraku, chifukwa anthu akuvutika kuti akapeze fetereza. Kwa amene mwina ndi osika mtengo, mwina ali ndi njira zawo, ma 10,000, koma kwa amene ndi alimi a serious akufuna agule fetereza ku smallholder ya kumzuzu, kulibe fetereza. Munayenera kuti mpange machawi inu aboma, makamaka a Minister of Agriculture, muyang'ane nkhani imeneyi kwambiri, kunena kuti kumzuzu smallholder idasekedwa, idasekedwa smallholder. Ndipo tikunena panopa alimi akusowa kuti akagula kuti fetereza. Komanso kuphatikiza pamenepo, alimi ambiri amene analima chimanga chaka chatha akuvutika pakana lero kuti chimanga chawo akagulisa kuti, pamene inu aboma, a Ministry of Agriculture, mukusakasaka chimanga kunja. Chonde achiteninso consider Amalawi amene ali ndi chimanga chochuluka kwambiri. Kodi mukagula chimanga kunoko, ndiye kuti numuchosapo transport, simpezanso, simufunafunanso forex, komanso most importantly muthandiza alimi ako kuno ku Malawi amene ndalama zawo zikhalemo muno m'Malawi, ndipo zithandizanso m'Malawi momuno. Tiyeni tizichosa ndale pa china chilichonse. Kuli chimanga chochuluka kwambiri chimanga, koma osayiwalira kunena kuti pali anthu ena amene analandira nawo ndalama za mega farm. Tikunena pano anangogulagula mahotelo, anangogulagula magalimoto, koma ano sanabweze ndalama. Ena amatenga fetereza ochuluka kwambiri, munthu umodzi kutenga matumba 5000 a fetereza. Zimene zizi aboma mukuyenera kuti muzilondoloze pamene mukulondolozanso anthu amene aba ndalama za ku NEEF. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.